Har, ayo mancing. Ayo. Ayo mancing. Ayo. Ayo mancing. Loh, nah Halo bro, jumpa lagi di channel saya, Angler Dasaran. Keren bos. Kali ini saya memancing di tempat biasa, yaitu di muara Pimotoa bro, muara anti boncos bro. Hari ini saya ditemani sama kawan saya bro. Oke, langsung saja bro, saksikan keseruan kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya bro. Keren bos. Anak isi nih, strike bro. Di gede lah. Wah, iwak sebelah. Wih, iwak sebelah bro. Wih, strike bro. Mosok. Jangan gua ya lo. Keren tuh. Ini baru kapas-kapas lagi ya. Kena. Bos, strike lagi. Wih, melengkung. Bisa dipastikan ikan kapas-kapas. Muncul. Ora. Cilik. Oh, ada. Mbak isi. Ada isinya. Isi lagi kapas-kapas. Syukuri aja. Keren bro. Loh, nah apa tuh? Berat. Oh, Iwannya aja batak PE. masa buntal? Bukan toh. Tapi lek buntal ya asik lah. Wah, apa tuh? Apa tuh Gi? Masa kayu ah? Wah, kayu. Aja. Ah. Boncos aja. Kira lah iwak lah. Kalau ikan itu tadi. Wih. Ngelai kak buntal lagi. Bukan main kayu bro. Lempar lagi walah. Ih, gede ya ini. Gede ya. Wih. Lempar lawan. Sok buntal. Apa? Gerangan kita sama-sama belum tahu. Gede. Gede. Sini. Wih, guys. Babon. Ya apa lagi? Emang. Hah? Kurang tahu juga apa. Tak sapi. Dapat Keren bos. Strike. Wow, mantap. Tarik bro.
Ron. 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 Ya apa ini? Harap bere. Heeh. Iya. Ayo. Pak putih. Waduh. Kerong-kerong. Keren, Bro. Kerong-kerong. Tarikannya keren. Wis, nyesek, kerong. Bukan deh. Apa? Gede. Anjir, gede aja. Keren, Bos. Angkat. Air apa jong? Nggak. Ya lumayan lah. 4 jari boleh. Strike. Wih. Kita ada buntal ya. Kita ada buntal. Wih. Strike cahaya. Keren, Bos. Wih. Mantap, Bro. Wih, asli. Delok banget. Cah, keren. Oh, kena kek. Ih. Strike. Wih. Keren, Bos. Wih, strike bro. Wih, strike bro. Strike bro. Kakap merah, Bro. Kalau nggak merah itu darahnya yang merah. Apa coba? Besar. Lucung. Di. Wah, gede ujungnya. Haru. Nah. Hah? Haru. Ih, tompel. Keren, Bos. Wih. Strike lagi dia, Bro. Strike, Bro. Apa sih? Tarik deh, Bro. Wih. Tidak lain dan tidak bukan. Iya sik ngentasne padha terlalu ayam nemen lah. Iya. Pancingnya terakhir. Mari pancingku. Jabang bayi. Pancingnya di mana? Jan. Astaga, langsung ngentok kalau guys. Keren, Bro. Berat naik.
Kan man. Guyu dah. Peh, jangan. Karo ngomot rokok masalah guys. Ayo, Mas Wes, saya Kode ya, syuan. Cok. Dikaya ento kae nang ujung kae. Oh, woi. memang curane sampai melengkung, Le. Wih, Loro e. pantes dia. Wow, mantap. Ayo. Cok, strak ngomongi. Syuan. Hari ini boncos saya, Bro. Bajingan. Apa terjadi iki? Angkat nang. Rau ngomong lagu aja. Balik. Cok balik. Aku rasa digondol iki, Pak. Jaluk ilmune Pak D lho. Nanti padha ae ning kene karo ning kono ra dipangan nih. Nek. Wah. Ih. Keren, Bos. Strike lagi. Strike lagi, Pak De. Keren, Bos. Wih. Aduh. Ucul. Kena nih. Keren, Bos. Oh, kena. Kena, Bray. Wah, lak narik jan. Kena. Oh. Kok ngene an. Beh. Kok gede lak narik. Ih, Pak De. Strike. Wah, gede, Pak De. Wih. Keren.